Suara gergaji di tengah malam? Bukan. Suara traktor lewat? Juga bukan. Itu adalah suara yang mungkin lebih familiar dari yang kita kira. Suara dengkuran, alias ngorok. Mungkin pasanganmu, ayahmu, atau bahkan kamu sendiri adalah bagian dari orkestra malam hari ini. Tapi, di balik suaranya yang mengganggu, tersembunyi sebuah fenomena fisik yang menarik, dan terkadang sebuah sinyal bahaya. Sebagian besar dari kita menganggap ngorok itu kasus sepele, cuma suara berisik mengganggu tidur. Tapi tahukah kamu, pada level tertentu, gangguan tidur ini bisa memicu masalah serius seperti stroke, serangan jantung, bahkan disfungsi ereksi. Jadi, kapan dengkuran hanya sekedar suara dan kapan ia menjadi sebuah peringatan? Di video ini, kita akan menyelidiki kenapa terowongan pernapasan kita bisa menghasilkan suara sekeras ini dan membedah kapan kita harus mulai waspada. Untuk tahu kenapa kita ngorok, bayangkan saluran nafas bagian atasmu sebagai sebuah terowongan. Saat kita sadar, otot-otot di sekitar terowongan ini tegang dan menjaga jalurnya tetap terbuka lebar. Udara lewat dengan mulus dan tanpa suara. Tapi, saat kita tertidur lelap, semua otot di tubuh kita menjadi rileks, termasuk otot-otot di tenggorokan, langit-langit mulut, dan lidah. Akibatnya, dinding-dinding terowongan ini menjadi kendur, dan jalur napas pun menyempit. Sekarang, tubuhmu tetap butuh jumlah udara yang sama. Jadi, udara dipaksa lewat dengan kecepatan lebih tinggi melalui celah yang lebih sempit. Paksaan. Inilah yang membuat jaringan lunak di tenggorokan seperti langit-langit mulut dan uvula bergetar hebat. Bayangkan, seperti bendera yang berkibar kencang saat ditiup angin kencang. Getaran atau vibrasi dari jaringan lunak inilah yang menghasilkan suara khas yang kita sebut mendengkur. Jadi, suara itu bukan dari hidung atau paru-paru, melainkan dari gendang di tenggorokanmu yang sedang ditabu oleh napasmu sendiri. Tapi, ada suara yang jauh lebih mengkhawatirkan daripada suara dengkuran yang keras, yaitu saat suara itu tiba-tiba berhenti, diikuti oleh suara seperti orang tersedak. Ini bukanlah lagi mendengkur biasa. Selamat datang di level selanjutnya, sebuah kondisi medis yang disebut obstructive sleep apnea atau OSA. Disinilah, dengkuran berubah dari sekedar gangguan menjadi ancaman. Jika pada dengkuran biasa salurannya hanya menyempit, pada penderita OSA, otot-otot menjadi sangat rileks sampai terowongan nafasnya tertutup total. Udara benar-benar berhenti masuk selama 10 detik atau lebih. Otak yang kekurangan oksigen panik, lalu mengirimkan sinyal adrenalin untuk membangunkanmu sesaat agar otot kembali tegang dan kamu bisa bernapas lagi. Siklus mengerikan ini bisa terjadi puluhan hingga ratusan kali dalam semalam tanpa disadari si penderita. Inilah yang menyebabkan tubuh stres, tekanan darah naik, dan memicu risiko penyakit jantung dan stroke. Jadi ingat, mendengkur sama dengan getaran. Sleep apnea sama dengan getaran plus henti napas. Ngomong-ngomong soal suara, seberapa keras sebenarnya suara dengkuran? Sebagai gambaran, suara lalu lintas di jalan raya itu sekitar 70 desibel. Pada beberapa kasus, suara mendengkur bisa mencapai 80 desibel. Benar. Suara ngorok pasanganmu secara teknis bisa lebih bising daripada suara jalan raya di depan rumah. Jadi, kenapa terowongan napas bagian orang lebih mudah menyempit? Ada beberapa tersangka utamanya. Berat badan berlebih bisa menambah jaringan lemak di leher. Alkohol membuat otot lebih rileks. Tidur terlentang membuat lidah jatuh ke belakang dan menghalangi jalan napas. Dan tentu saja penuaan yang secara alami melemahkan otot. Jadi, kesimpulannya, mendengkur adalah suara yang timbul akibat getaran jaringan lunak di tenggorokan karena adanya penyempitan saluran napas saat kita tidur. Meskipun sering dianggap sepele, penting bagi kita untuk bisa membedakan mana dengkuran biasa dan mana yang sudah menjadi gejala obstruktif
sleep apnea. Perhatikan tanda-tandanya. Jika dengkuran sangat keras, sering disertai jeda napas atau suara tersedak, dan membuat penderitanya merasa sangat lelah atau mengantuk di siang hari, maka ini bukan lagi saatnya untuk bercanda. Ini adalah waktunya untuk bertindak. Mendorong orang yang kita sayangi untuk berkonsultasi ke dokter bisa menjadi langkah yang menyelamatkan hidupnya. Jika video ini memberimu wawasan baru, bantu channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Dan coba ceritakan di kolom komentar pengalaman paling lucu atau paling parah apa yang kamu punya soal mendengkur. Tetap sehat dan sampai jumpa.